Gasat iti Biag. Ay, wow! Nagpintaska metten iti dayta a kawesmo, friend. Ha? Umapalak man. Ay na. Ay na, friend. Mano laeng met daytoy. Ginatangko laeng iti ukay-ukay. 100 pesos laeng, sika ketdi met. Ha? 100 pesos laeng? In fairness, maibagay unay kenka, friend. Ngem, mabiit laeng. Makadlawak man. Oh, ania kadi manen dayta a madmadlawmo? Madlawko ngamin ket kanayonka a blooming. Saanka met ngamin a sigud a kasta. Sika ketdi met, ti la madmadlawmo. Hindi ba pwedeng gusto ko lang gumanda? Ngem sabagay, ngem sabali latta ngamin. Panagkunak, addan sa ketdi ilimlimedmo kaniak, a friend. Ania koma ngay ti ilimedko kenka? Awan, friend. Awan. Ay-ayatenka unay, Annalyn. Kastaak met kenka. Ay-ayatenka met unay-unay. Diak la ketdi kabaelan nga agbiag no awanka. Ngem, adda la koma kayatko a saludsodan kenka. Ania dayta? Okay laeng kenka ti kastoy a set-up? Ha? Ania kadi dayta a saludsod? Okay laeng kaniak. Ngamin, ay-ayatenka unay-unay. Annalyn. Sipud pay, inaklonko iti bagik dagiti kayatmo a sawen. Agyamanak, ha? Ammok nga iti kaanoman, diak maipaay ti sibubukel nga atensionko kenka. Ammok dayta, ngem ay-ayatenka unay-unay. Isu a kas iti nakunak, inaklonko dagitan a banag. Umdas para kaniak a napaneknekak nga inayatnak. Oh, apay a kasta ti langam, balasangko? Ha? Kua. Apay kadi, Ma'am Marisa? Kasla adda parikutmo. No adda parikutmo, ibagam laeng kaniak, Annalyn. No maipapan iti pinansial, pasensiaka ta awan a talaga ti maitulongko. Ngem no saan, at least, mabagbagaanka. Kua, ma'am. Awan daytoy. Nasakit laeng ti ulok gapu iti puyat. Siguradoka? Wen, ma'am. Nasayaat ngarud no kasta. Ngem no bilang ta adda parikutmo, saanka nga agpangadua a mangibaga kaniak, ha? Ibilangnak kas inam, kabsat ken nasinged a gayyemmo ditoy trabaho. Agyamanak unay, Ma'am Marisa. Saanak a makaidna a mangpalpaliiw kenka, friend, tapno ammom. Ha? Apay ngamin a paliiwennak? Ket awan met ti rumbeng a paliiwem. Mariknaka talaga, friend, nga adda ilimlimedmo kaniak. Saanka a makapaglibak. Ania? Apay ngamin a dimo ibaga kaniak? We're friends, like brothers. Ay, no ibagak ti pudno kenka, saannak kadi a liklikan kas gayyem? Ania koma a gapu a liklikanka, sika ketdi met. Addaka ayan-ayatko? Oh, my gosh! Kaano pay dayta? Apay nga ita laeng nga ibagam kaniak, friend? Unfair ka talaga. Pasensiaka koman, ha, no ita laeng a naibagak kenka. Ta apay? Ti ibagbagak a kaayan-ayatko ket addan bukodna a pamilia. Ania? How come, Annalyn? Ammok a saan a husto, ngem ay-ayatek unay ni Oliver. Ania? Ni Oliver nga friend ni Sir Roger? Wen, friend. Ay, diak ammo no ania ti ibagak kenka, friend. Ngem, kinapudnona, saanak a maragsakan para iti dayta. Ngamin, iti kaanoman, saanka nga agbalin a naragsak, friend. Ania? Kasta ti imbaga ni Annalyn kenka? Wen, ma'am. Ay, diak ngarud ammo no ania ti maibaga kenkuana. Nakaskasdaaw man dayta nga imbagana kenka. Kasla diak patien a maaramidna dayta. Uray siak ngarud, ma'am. Diak pagarupen a maaramid ni Annalyn ti kasdiay. Nanakem ti gayyemko. Ngem no apay nga intulokna nga agbalin nga option. Ala, bay-am. Kasaritakto ti gayyemmo. Ngem saan pay nga ita. Wen, ma'am. Agyamanak no kasta. Saanko met nga imbaga kadakayo dayta tapno itsismisko ti gayyemko. Imbagak laeng tapno mapanagipanyo koma ni Annalyn. Wen, dika agdanag. Siak ti makaammo kenkuana. Ay na, agyamanak unay, ma'am. Hello, Annalyn. Hello, Oliver. Kumustaka? Ayos lang. Addaak ditoy balay ita. Imbagak met kenka a dika umaw-awag no kastoy nga aldaw. Amangan no mangngeg ti asawak wenno dagiti kaduami ditoy balay. Narigaten. Ha? Kua. Sorry. Nagdanagak la ngamin. Gapu ta dika met agrep-reply kadagiti messages ko. Busy-ak itay. Maawatam koma. O sige. Sorry ha, no naisturboka. O sige, ayos lang. Ag-text-akto inton madamdama. Bye. Agpudnoka man kaniak, anakko. Ha? Nangngegko iti panagsaritayo itay iti kasarsaritam iti cellphone-mo. Asino daydiay? Ha? Saan la a naminsan a nangngegko ti panagsaritayo. Adun a daras. Tatang? Ay, agpudnoka. Apay, adda pamilia ti boyfriend-mo? Saanak nga agunget, no di ket aramidek laeng ti pagrebbeng a kas amam. Isu nga agpudnoka. Wen, Tatang. Adda pamiliana. Adda maysa nga anakna. Ania? Diak ammo, Tatang. Diak ammo no apay nga inayatko iti kasta unay, nga uray ammok nga adda met pamiliana. Ay, ania kadi daytan a sinerrekmo? Ay, panunotem koma ti bungana. Tatang? Ay, nanakemka. Adda langam. Ngem no apay nga intulokmo nga agbalinka a kasta? Apay, itulokmo nga agbalinka la nga opsion? Ay, agsaysayangka la iti panawenmo, anakko. Saan la a panawen, no di ket rikna ken ayat. Agyamanak iti panangitulodmo kaniak, ha? Awan aniamanna. Agan-annadka koma a kanayon, ha? Agyamanak. Ket kastaka koma met, agan-annadka a kanayon. Wen, agan-annadak para kenka. Ay-ayatenka unay-unay. Ay-ayatenka met. Saanak nga agbaliw iti kaanoman. Ala, inkan. Amangan no adda makakita kadata. Bye! Oh, why so sad, Beshi? Ha? Saanak met a naliday. Dika naglibak. Madlawko iti langam. Siak pay laeng met a best friend mo ti paglibakam. Ammok amin. Mabasak amin a tigtignaymo. Sika ketdi met. Ti la madmadlawmo. Nagsaritakami ngamin ken ni Tatang idi rabii. Diak ammo. Amangmangegna gayam ti panagsarsaritami ken ni Oliver iti awag. Ha? Ania? Ket, ania kunana ngay? Ania pay ngay? Binagbagaannak a. Pinalagipannak. Nasayaat a no kasta. Ay na, friend. Diak man ammo no ania talaga ti ibagak kenka. Ha? Awan sabali nga ibagak no di ket saan pay a naladaw ti amin tapno agpanunotka a naimbag. Friend. Gayyemka. Nasingedta nga aggayyem sipud pay. Ngem ammok a saan a nasayaat dayta ar-aramidem. Saanka a kanunongan. Isu a pasensiaka koma iti panagsasaok, ha? Maawatanka iti dayta nga ibagbagam. Ngem diak met ammo no ania ti aramidek tapno lipatek ti amin kadakami. Ngamin, ay-ayatek unay-unay. Diak la ketdi kabaelan a lipaten. Promise! Ammom, friend, kas iti kanayon nga ibaga ti kaaduan, saan pay a naladaw ti amin tapno ilintegmo ti biddutmo. Ha? You're just wasting the years. Ken saan laeng a dayta. Kangrunaan ti panagayatmo kenkuana. You're just investing your feeling iti tao a saan a rumbeng nga ayatem. Sige ka. Ad-adda laeng a masakitan ti riknam no ad-adda met nga agbayag ti relasionyo. Ammok nga inayatmo daydiay nga Oliver, nga uray addan pamiliana. Ngem nasaysayaat no liklikam ken lipatemon. Michelle, ay-ayatek unay-unay ni Oliver. Diak ammo no ania ti mabalin nga aramidek iti bagik no bilang laeng. Ania? Ammok nga ibagayo a gagayyemko a maagak. Maag no maag. Wenno ania pay dita. Ngem awan maaramidak. Nagayatak laeng. Diak ammo no ania pay ti ibagak kenka. Ngem sapay la koma ta iti kabiitan a panawen ket maamirismo amin dagiti imbagak kenka. Pagsayaatam amin dayta, Annalyn. Ania ngay ti nakuna ni Annalyn kenka idi nagsaritakayo? Awan, friend. Talaga a nakullaapan ti panunot ti gayyemta. Natimtimbang ti panagayatna iti lalaki a saan a rumbeng nga ayaten, ngem iti bagina. Wen ngarud, madlawko met la dayta kenkuana. Ngem, ania ngay ngarud? Gayyemta ni Annalyn. Saanta koma a mauma a palagipan iti pagsayaatanna. Ngamin, no bumayag ti relasionda, ad-addanto laeng a nasaksakit ti ipaayna kenkuana. No apay met ngamin ni Annalyn a, agayat la ngaruden, iti pay la adda asawana met. Kasta a talaga, friend. Love is blind, kunada ngarud. Nga uray agdadata nga adda pamiliana, no ay-ayatem, ay-ayatem a talaga. Ay, nako. Sapay la koma ta makapanunot met ni Annalyn. Sapay la koma. Apay a kasta ti langam? Tunggal agsarakta, kastaka. Kasla adda nadagsen a pampanunotam. Ha? Kua. Awan met, Oliver. Amangan no puyatko laeng daytoy. Siguradoka? Ibagam koma kaniak no adda man parikut. Ha? Kua. Dagiti ngamin gagayyemko. Aminda, ket ibagada a liklikankan. Ngem, diak met kabaelan nga aramiden dayta. Amin dagiti gagayyemko, ket saanda a pabor iti relasionta. Ngem awan maaramidak, Oliver. Panagkunak, napatpategka kaniak ngem isuda. Ammok a dumtengto ti gundaway a rumbeng a liklikantan ti tunggal maysa. Ngem sapay la koma, ta saanmo a liplipatan dagiti nagkaduaanta. Ay-ayatenka unay-unay. Diak ma-explain no kasano ti panagayatko kenka. Inay-ayat ken impategka ngem ti bagik. Ket sapay la koma, ta no dumtengto dayta a gundaway, ket saanmo nga iparupa kaniak a nagbalinak laeng nga opsion iti biagmo. Sapay la koma. Ammom, friend, malidlidayanak man ita. Ha? Ta apay? Manipud ngamin idi naminsan nga aldaw, saanen a nagparparikna kaniak ni Oliver. Ha? Diak ammo no apay. Diak met kayat nga awagan. Ta amangan no ti asawana ti makasungbat. Ay, nako. Dayta ti ibagbagak kenka, friend. Daytan, daytan. Maawatam siguro ti kayatko a sawen. Saanmo a mapilit ni Oliver nga ikkannaka iti oras ken atension. Ngamin, adda pamiliana. Kitaem ta langam. Kaska la ti agpakpakaasi nga maikkan iti oras. Ha? Apay, itulokmo kadi nga agnanayon ket kastaka lattan? Ar-aramidennak nga option. Annalyn, agpanunotka koma. Agsaysayangka laeng iti panawen, kunakto met. Ay, naku. Saan laeng a panawen ti saysayangem, no di ket ayatmo kenkuana. Ken maysa, tandaanam daytoy, ha, nga ibagak kenka, friend. Kunaentan nga inayatnaka ni Oliver. Ngem agpatingga laeng iti dayta. Iti kaano man, saannaka a mailaban iti kinapudno nga opsionka laeng, friend. Naawatam? Nasayaat ta nagranata, Annalyn. Ma'am Marisa. Ammok no ania ti pagdaldalanam ita. Ammok a nadagsen ti barukongmo. Ammok nga adu dagiti kayatmo nga ibaga. Ha? Madlawko ngamin kenka ket. Ngem ammokon, ta naibaga dagiti gagayyemmo kaniak. Adda la kayatko nga ibaga kenka. Ma'am. Awan ti sabali nga ibagak, no di ket liklikamon. Agay-ayatka laeng iti tao a saan a rumbeng nga ayaten. Saanmo koma a baybay-an a ti puso ti aggunay, no di ket panunot. Ha? Ammom, balasangko, no sika ket nagayat iti palimed, no panawannaka, masaktanka met iti palimed. Saanmo met a mabalin nga i-share iti asinoman. Ngamin, adu ti tattao a mabalin a maapektaran. Nangruna ti pamiliana ken ti naganmo. Panunotem ti worth mo, Annalyn. Saanmo koma a baybay-an nga agbalinka laeng nga opsion. Addanto ti dumteng kenka a kapkapnekam. Tay maipaayna kenka ti sibubukel nga atension ken oras a saanmo a masapul a piliten. Agpanunotka, Annalyn. Pasensiaka koman no diak man la nagparikna kenka iti mano nga aldaw. Ha? Awan daydiay, Oliver. Pasensiaka met koma. Ngem daytoyen ti maudi a panagsaritata. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Ay-ayatenka. Napategka kaniak. Ngem nasken a waswasentan no aniaman ti adda kadata. Nagsakit nga aklonen para kaniak. Nangruna ket inaramidka a lubongko. Annalyn. Ammok a mapasamakto daytoy. Isu nga aramidenta ketdin. Ammok a siak ti ad-adda a masakitan iti daytoy. Ngem ammok a maaklonkonto met laeng. Nagbiit ti ayan-ayatta. Ngem ammok a mabayag ti ag-move on. Pakawanennak koma. Ngem diakon kabaelan. Ay-ayatenka. Ngem siak met ti ad-adda a masaksakitan. Ipaaymo lattan ti sibubukel nga oras ken atensionmo iti pamiliam. Dimo sayangen ti panawen ken panagayatmo iti tao a saan a rumbeng nga ayaten. Ti napudno nga ayat ket dumteng iti saan a manamnama a panawen. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.